Kubatangira ntekaniza ekyererezi ha Kitara TV, amabara Julius Kyomuhendo, omusajja omulisi omwe abamuli mba n'omukwonga abatumbya Benjamini. Benjamini Atenyi. Wempaka Atenyi oweisuma eringi nikwo kugamba we tataguruka. Kono se ibara lyange. No nko introduction nihikire nko eisuma introduction. Eringi okumaisa mukulya emere. Naisuma. Eisuma. Buli kintu eshe ntugitandikire mu mudu za hansi. Pinimana aine ekintu ekiyakozere kandi ati nyowe Pinimana ogwo amute ojo inywe kugamba mudu ziri hansi kiwaine muno, kyenda muno, muno. Pinimana ono omuntu amukiene kyalero oyo talinayo Kandi kikole. Ati katumuleka inyo tinja mukyena kyonka ekintu ekyakozire akozire kubi muno muno, aine ekintu kyakozire kibi muno muno. Timoba ebitekerezo byange oba biramuganyira, timayo iwe omuganyirira mu bitekerezo byawe. Wa tasakurugamu mpaka ewiiki enehoiro. Anyway, padoga wiki ebaireta. Ewiiki ebaire nkambwe muno. Ijo kabage karu. Ijo kabaika kyali ijo. Kabage kaijo. Ijo. Ijo ijo kyakana. Kyakana. Nobakomerege ba meya mali, ba mali, LC5 mutabaruko Mali, inywe mali. Nabasingirege nabatarabire muga nainywe Ruhanga abagumye munde special way. Baitu ngai Julius, abantu misa abantu bakudupa Julius. Nyoba kani benda kunyesi ngende nyesimbeho bansupportinga genda tukwenda muno MC waitu. Nyabagamba mali bampereza ne sente za posters ezo nkazirya buli amazima. Nkwijuka waro wareteze ebisani manyariki. Ebisani bitayo no mu computer gamoko. Hati. Hati. Julius, abantu babaire ne babasuubiza ngu oli owo yesimbire nawo tugya tumubingire tutukumwenda mu kyaro kino. Anto manyire mulingo oyo buli lwojja kugenda polling station. Bagamba ayi obururu bwa hano bwona bwawe. Oli ogo tukamuno bahano talina opponent okaruru wa naka. Opponent wa tukamubinga hanta sakwemera aho. Noguma ate bwoba noguma ogwo bagaya omanya obururu bwona bwawe. Ate bwoba noguma otyo nogana otunda ekibanja kyaso. Nogana osimba enju yawe mu bank. Mbwa abantu kambongere mu sente kintu kyange nkitwara. Kandi nyonyina Kyonka n'abantu. mu box ogenda kuyija mu box. Atali munaka. Kandi bo bakwigiza ne box ogirolemu tibakwigiza ogirolemu. Kyonka ebibasomako nibyo ebigamba mala abantu bakuhemuka. Bakuhemuka baitu hati mazima mazima baddogo. Kwa karoti kanguhire. Hari abantu benyarwaga nangamba Julius akaru kange. Nanga nanyolekeza kimu Julius akaru nkatwa twabaina. Baingi muno. Nibagamba kange, kange. Okay. Omusajja ogenda poli nanga mu field okwo kusaba oburu nakugamba hanu oli mugenzi wo tumubingire hano. Tumubingire. Bojonye twamugamba ite tukwenda omuntu omuwenka nibamugamba ogwaro obwire obwo. Kyonka obiba nibihuwa ogenda kurangwa amazima abantu ekindi kibankozereke. Hati ati wegendezege munaba boda. Aba boda nibo basinga emizegi. Aba boda boda inywe mukozera abantu ebintu bingi. Kandi nyenda kuramukya ba boda boda abo tubenda muno batuli basekiro. Kandi ba boda boda inywe bantu baingi abakuchura abo ebikorobero byanyu bimukutukora. Bikorobero ka. Biraka. Kiro kimu boda boda ino moja yamugambira mutwalira akashiki kaye. Akatwala oko neiba wange akatwale Bujumbura. Ate yamugambira akatwale Bujumbura boda boda obo mushiki akamuha sente oba akamudupa biki. Yaija mugaza akishaye bomao. Abajaja yenyini. Yatandika kusindika ekyomo moja kulinda. Lero kandi ate ababoda kabako abagenzi la leve. Omoja akulinda omushiki waiba muleta omuko omushiki akuzoka. Omoja bakumuterera esimu nagamba amba nkaina kasitoma kyonka nkumuleta. Njakumuleta. Omoja akuhura kuna ekintu kitabukire. Omoja kakasangwa akumuleta. Yagamba ha boda boda nakuzane nekintu kankumbe na boda boda akabaine isuma lingi. Tarabwa sikati. Omushiki akamalira amulirire mu kisaahe. Kandi ate abandi bagira omuze. Bokamuha enamba ngu genda kichweka nanko mutabaro boraikaho muterere. Ati namba abandi bazisigaza. Ekyo mutakikoraga muno. Abandi baboda abandi namba bazisigaza Nibatandika nabo nibo kurabayo. Kandi aba boda boda hati abandi kibakora linda abandi kiyakora hati we natandika kumutera namugaye badogo oramwehaho oramwaisaho naijo ninabe mutwalirege babiri. Ogo katomera nyoma nyoni nyonta boda waini nyarubata nawe. Buli kiraleeta. Omanyira bemusombera buli kiro. Buli kiraleeta. Niko gaba boda mize yawe ninde bakuba complaining. Nyonyi na boda boda yanobeseize mama wa baana bange. Yamunobesa. Yamugambaga ogu. Ogo buli kirara abaishiki, ogo buli kiraba n'abakazi, ogo. Hati nyonya nyagendaga kwetegereza information tinkumanya alekuruga. Kyonka okusanga ebintu byenyine byo obundi kyokozere obundi nikyotakozere nosanga obundi gali mazima. Obundi buli budupe. Hanyuma omukazi bw'aba abaze ebigambo nkagakora ine kigambo kyakobaza ngo inye mwefora mwina abantu banyu kumba abantu banyu benyini bo bakubali amuru kwabo mukagulize muno. Nibo ningamba nokenga wa boda ono boda boda nwataga nankoraho orukwe. Ba boda boda inywe singamba ninsobora nyande bakiyenera abamu habinte bimwikaini mutukora baitu ekyo kubanza bakendeza orugambo kole ekintu omuntu kyakutumire. Ogenda nasigaza esimu natanka gamba Julius ogo okumwehereza Julius malayi. Julius tarolera bana. Julius hati kandi wayibero ngo omukazi buli bwoba nomugamba ebigambo ebyo omukazi ajja nakora ki nabigaza mu musajja. Hati baboda inywe abandi mujja kwenagira obutale. Niko kurura nnyo badogo tinkira kwenda manya nti ono niwe boda wange anvuga. Kanyo nikyo nyenda. Abo kizibu muno kumara gesiga omuntu ndi bono boda wange. Nyoni wengira. Kyonka omojoli nka muno bobomezi bwange bwona. Akinte kiyankoze nabwire buno tukawukana n'omukazi ogwo omojo. Buli muntu wena kwekora buli muntu wena teka kuba inaho istole hali baboda habintu nkebyo ebi bakoze kintu ekindi baboda dena ababoda boda baina nomuze ogundi reka malire kandeni naye okoleki haro omuntu angambire ge tubaza ababoda boda nsonga eya boda boda mugenda ni muheka abaana abaana noteka abaana pikipiki abaana batano. Abaana bakuruga isomero Julius. Tikiri kyo bujunanizibwa. Nokwata abaana babandi nobateka pikipiki okusanga enyuma ikalizeyo basatu maiso na ikazaho babiri. Mali Julius kyo bujunanizibwa. Kwenda mbukora sente nyingi. Okwenda akore sente nyingi. Abaana babando batera riski ninya abavuga kubi ojja kwesanga ngo abaana obundi okozera accident obaire otagigendereire abaana ekiro ekyo mukuba mufiira abantu mukaaga. By the way hariho boda ateka abana mukaga enyuma natekayo nkabana maiso natekayo babiri abantu baikaine bakomplaininga muno ekintu ekyo Julius muno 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 muno. Kandi hati nekintu ekindi badogo n'abazaire abandi butafuayo. Omuzaire omwana bo kuba omuhaire wa boda kenga omwana wawe wa boda ikakumutwara ata utamaraga mu muhanta amutwale kenga omwana wawe kuruba tata. Yanda hati nyowe nyibulinga wa boda yavugaga omwana wangu yamuvugaga akana nikenda muno babana benda kuikara maiso you understand bait hati nyonya mugamba omwana atamutwara atamutekaga maiso abukwa mazima gali nti badogo atinkanye nkyakarawo mu maiso habahembeho nyingi muno muno omwana embeho negane mutaha notandika atumana najja nafune kirwaire kyo tamanyire okujanjaba omwana okumujanjaba tumanyire embeho ntamanya embeho yataga nemuteranye nkyakara nkyakara embeho egyo Julius embeho tejanjabibwa. Embeho buli bwetera omuntu nikyo kusanga ba boda boda osanga bajwere jacket mukaaga. Habwokuba wadogenze mu irwara ali bajanjabira ba boda boda. Osanga embeho egyo buli bwetera boda boda enyama eneruga nkaha hamubiri amanya igufu eryo engeri babaire ekwasira igufu. Kandi busayo mubazi gwono gukwata nigugazaho enyama erugira igufu. Nikyo osanga ba boda boda basanga mu irwaro lyabo ali baba nibakankana bafa nibakankana. Ngono osanga omwana okumujanja bangero kagambire otakumanya kirwaire kyo kujanja. Iwo kuikaliza nti omwana ndabwana akwenda omaiso. Omwana akwenda baita akwenda omaiso omusabikira otembeho. Kandi na kirungi omwana bakwenda muteka muhejwa ki helmet. Hariho obuhelementi bw'abaana bato. Obu abaana bato. Obu Baitu obuhelementi. Obu buba bujunanizibwa bwaki? Bw'omuzaire. Bw'omuzaire. Habwokuba bodaboda asaba butafaayo okufa mwana wawe. Baitu ati omwana wawe mufeeho. Then nekintu ekindi, osanga ngu omwana buli bwomuteeka omu maiso, accident yoona bweba neija, ngu ebintu bikira kutomerangana, Mu emotoka maiso. Netomera oba epikipiki noyokona motoka, ngu ate oyesanga ngu okufa kuba kwangu. Ona ojja kusanga agurukire obwangu yagwa kuli. Aha. Baitu ati iwe bodaboda bwokuba oli omu maiso, omwana ali enyuma, ngu iyo nahali okuhika gendera omu maiso, okwesanga obundi omwana nakwekona nafuna chance ey'okumusevinga. Okikenga Julius. Era ekiro kinu tubalizeho aba bodaboda. Mumanyi omulimu gwa bodaboda ogwo murungi, batubenda. Murungi, tubenda, ogwo mutuyamba, mutukonyere mu bwangu bwangu. Baitu hariho n'obuntuntu bwanyu obu hati nyo hariho omusiki yangambire aina munywani we akahambibwa wa boda. Akaba namutwara oba niwanyumize sitolo oba yaginyumize, akaba namutwara side za Katasiha okwo. Ate obu yali namutwara side za Katasiha, bahikire hano haihi na Mika, mukika kyomutwara Katasiha, akamukwatisa ekihanda kino ekigenda Mbaara aleki ekyeitaka. Yamukwatisa Kono omundu mugo mwabategeka. Gomwananko Mwabategeka nigwo gwo muhanda. Nigwo mwabategeka man. Ogwo muhanda tinigwo guno gwa is it? Guli gwo mwabategeka. Ah, ati guli. Gulera gwo mwananko. Ono Tiguli, ono tiguli. Kabagambe Guno Francis. Magenda okwigukira noiguka mbikaijo Kinyara. Kinyara, ekyo kyanda ekyo kigenda Mbarara. Nkikenge. Ati niyo yamukwasiza omundu okwo mukiba omusiki agenyaga mugamba wo kuntwara nka omusiki omusajja akubaza wakumiga hati yamwikya mukibira wo kumunda ati wamwikya mukibira mugamba ngu hati nyo ntagani nkwegomba olina kumpaho kiro kino atakumuhamba. Babikora muno muno. Amuhamba ate baze kumuhamba nubwo amuvuga mugara kuna muhanda haihi namika. Era mugamba nyo nkulekeraho yagenda. Na harona nyo kiro kimu nkaba ninja mukoko businsi, nkaba ebisumuruzo byange bibuzire. Hati byali bibuze nyagamba ngende nkanyaga, kangende omukaikiro ngenyi nali banzaara. Hati nkasanga aro boda boda mumumanye no mumanya bati nsa kubaza ibara lyayo. Ali mukisaho munahamba omwisiki. Naha omwisiki nataga mukwasira omunwa. Yamwa kyonka nyonka rorabure jacket kandi boda boda tubamanyire. Nyarore jacket na boda boda yali namvuga yangamba miso moja kuhamba omwisiki. Nyagamba baitu ba boda boda nyaba kimugira omutima ogwo. Nosanga obundi ba boda boda abamu baine bikorobero akujja mu ba boda bati kuligamba Julius ba boda boda Atali tukubabazaho, bona, aro ba boda bona n'abarungi. niko bali. Yes, Aro ba ababi boda bali n'abarungi. gento, aba gento Kisana kulungi. isana nomba takisi alimu abasuma bakozesa emmotoka kuyiba abantu n'abarungi abakuvuga aba customers. Ngu omwojo nahamba omwisiki twayesanga tukozere ki tugenzera abo kuba tolina kyo kikolera. Toratanke kuruwana obundi boda boda aine ekisara akikucumita. Obundi akukoleho empara ine kandi aba boda boda bamanyire emize yabo. Ngu niko kwesanga ngu harimu ba boda boda abokusanga izire mu boda boda ekiro ogwaiguli gwo kulibasa abasuma abakuiba abantu ekiro. Ate hariho n'ababihi, hariho abakurubasa abantu abakuiba abantu ekiro. Hariho n'ababoda ababakozesa kurubasa ebicupuri. Kulibasa ebicupuri, Oli yes. nakuha tugeze emitwaro ebiri, nomuhereza goba gumukichweka oba gumuzingaziriza ebicupuri. Okay. Ego. So aba boda boda mulimo gwanyu mugugendeho. Halimu ba boda Mugufeyo boda kurungi. abakulibasa abantu ekiro abasuma. Wo gwaiguli gwo kulibasa abasuma ekiro nibachwa amajuga abantu nibakaraga pikipiki n'abatahi. Ngu ba boda boda okwesanga bakusise abamu ibara kira muno ebintu ebyo bikira kuba mu ba boda boda bana bakuvuga ekiro. Nibaba kuba n'emizemize etakengeko oba habwa nsonga ki. Tikuligamba bona ngu obutukubabazaho ba boda boda baitu nainye abamu ebikorobero byanyu mukora ki mukubimanya. Pinman. Banzo mpaka sweet kawo. Uko nonyonyo obuswiti tetutaina. Leta ako Kabisa kaleta. Pinman ono ikarana n'obuswiti bw'abaana bato. Kasukali. Na badogo muhereza Na kawe. kankalinka. Ati kasako bakawaire. Kabuta kanu kagwire nka. Kontakta. Kandole karakali. Buhire mbuta, leta obundi. Pinman okuikara Pinman, n'obuswiti. Otabaga Otabaga noibago obuswiti bw'abaana. Abo abaana bakusula nabo isomero. Aibire kamutabani waye. Ati kiro kimwe mugaya akanyumiza akasitole. Yagamba abaana bakamutuma obunanka. Twara kuli mbunka kuhenka kuli. Abaana bakamutuma obunyama. Ngo araho ali bagoba obunyama obubenda. Ati yagaye yabagulira obunyama. Hati babagulira obunyama baho tutandika kuruba kwikara nawe kunyumyanyumya nawe, ngenda kurora natandika kuyaya obunyama obumu, natandika kulya. Aga yiga baitu obunyama konga mugamba obunyama kugambire go bw'abaana mbayi kandi yo bunu butito wenje abatwalira burasigara. Ati tulao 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 ngenda kira aireyo obundi. Mbwa kanyaga obunyama kurabumaramu. Mbwa awe busigaire mbuno bujja kubamara. Tulao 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 ndakura mbwa nyobu nubona kambumareho. Nagamba kandi ate abantu njabagamba njabagamba obunyama tatuzirege. Tugagenda kurugaho obunyama bumazire. Ati nikyo kimu na Pinimani. Aja bagamba obuswiti tibubaire ugakiro kimu. Julius, kyaleere mbozi yaitu tukwenda kubaza abantu ba mahoteli. Akusigikira engeri ya service engeri bakuturabya. Biro tukwenda kiriko twendeze kusaba kubaliza hali ba service providers. Tubaliza hali ba boda hati aba mahoteli. Aba mahoteli. Tuina aba mahoteli abamu abakora nanka ne basavinga kurungi ebintu byabo. Customer najja ne bamufaawo keyeri nungi ne bakutangira kurungi. Kandi tuinamu aba mahoteli ba restaurant bana abaina ama restaurant ngu okusanga engeri bakuhandolingamu ba customers. Okikenga Julius customize customer care aikalire nokumufaawo kwa customer kusaba emmere tibakumufaawo. Customer kwikara bagamba bojja bahano mujje mumpereza ko okulya munako okulya ki bamutunuliire bali mu kicumbiro. Tuinamu abo tuinamu nabano abakogye ebintu. Customer amazire kuja bwiro nibo nibogye ebintu bamwihulire ki emere. Nosanga ngu abamu tukufuna endwaire Julius mu hali tukulya abo kuba ijuka toragenda otaho muka niholi emere. Tuba mu town tuizire kukora. Nosanga ngu obwire obwo bokusaba emere nibo bakogye sohani. Nimana gaga obusiti muirewe tungurura inaka. Wewe Pinimani manyi lera kukampereza na nyonyo nyonyo. Agambe gembo buhire. Hati badi dogo busonke ekintu ekinyanobere mu mahoteli nko buchafu. Obuchafu. Bojo bogenda hantu mu mahoteli okara kujya kutakalire ebyokulya okara obuchafu bwa bonka bonka butwara appetite. Appetite, yes. So nikimanyisa nti bokuba in fact bunanka yona bokuba nokora services zona ebintu ebiri mu foods ebyokunywa ebyokulya ekina kubanza obukuru kiri obuyonjo. Obuyonjo kintu kikuru. Kandi ate abandi sometimes ito zanga kyali toyina option mpako inakosanga olire nka omuhoteli. Hati nosanga obulwaire obukusinga okubuyanka omuhoteli. Ezo zi typhoid niho tuziha nosanga obihire nka mu mahoteli. Then tuinamu nekizibu amahoteli mukozesa mune ebintu bya steel wire ezo ziku affecting abantu tukufuna endwaire abo ebintu ebimukoraki ebimukozesa. Hati Julius wekaguze steel wire ge kute sefulia neikane ekoraki nehuwerera neijjamu ekihuru. Kandi iwo obwomezi bw'omuntu obo akanta kuba kasigairemu esefulia etezere kurungi kakurabya katobu kakweka omubiri gwawe. Bagambe ta dangerous muno. Actually ngambe gyo bakagenda nibagidibya. Baleta buno buno obundi babweta bata. Babina buno nabo buba bwobunanka nanko. Haroho at least obo tibuchweka muno nkabuli bojo. Nabo sanga kahuwereire. Buli dangerous muno muno. Nabo sanga kahuwereire. Kahoire ono yekaguza kanta kakahuwereire kike kikahuwereze Julius. Abo bakagamba buta dangerous muno. No sanga abantu tuina nebizibu by'abaana bakutwara ebinyobwa kubiseisa mu byoma. Ebyoma bino ebyoma ebyo. Nosanga hali baseera ebinyobwa ebyo ekikopo kyona kikahwaho. Ekyo kikyetororamo omu nikisya ebinyobwa ebyo. Kyona kikakirya kyakoraki kyawaho. Noyesanga ngu tukufuna endwaire kuruga nkaha mu mahoteli ez'amaani okusanga abantu kansa tekyakira tuina pressure okusanga pressure hati nyowe ngira pressure. Ati nkugambe nekintu ekindi. Ati badogo boligendaga kuhanuma kukugura Rolex. Itwe nantulya Rolex. Otalikiriza omwojo akuterera amaholi agaterera mu kikopo kya plastiki nakozesa omuhyo. Kandi bakikora muno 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 mbakutera amahuli n'omuhyo ati. Omuhyo ogwo guba nigusala akantu obuntu bulubulu bwa plastiki buli nibugenda mahuli. Omahuli. Era ogenda kulya ihuli halimu obuntu bwa plastiki. Okikengere. Ekyo ibulu ragendaga omuntu wena wa Rolex nyoka mbagambire. Ainakozesa jiko Oba efork. Okikenga? Baitu Omuhyo ekijiiko, guli ekijiiko. dangerous muno, guba nigusara ekinanka eki ekikopo. Nikihuwereraga, nikiyaga obuntu obwo Itwe buli bw'omundu. muntu wena akyali mu level z'okulya Rolex, mubagenderege muno abantu ababaterera amahuri nanka bya Rolex. Tibiri na level yokulya. Batakozesaga emihyo kubaterera Kulya amahuri. Rolex nogenda bwenda wadoine sente. Abamu tugenda kulya komando nokyenda just nowuro talina appetite y'emmere. Okay, ati omuhyo guba naguteresa ati we ignorant ratakikenga. Baitu aba nateera ati. Nanyo kiro kimwe ari Ekijiiko omuhyo. Omuhyo ogwo guba nigusara obuntu buli bwa plastic guti guti. Nanyo guti, kiro guti. kimwe ari omuhyo nkagenda nanka akasasira aho. Lusaka tinja kubaza ibara lyaye. Hati nyamugamba nkwendo nsikireho ki enanka eno Rolex. Obunyamugambye nkwendo nsikireho Rolex yaihayo ekikopo yaihayo omuhyo. Nyamugamba nkayo. Okwenda kuzisa omuhyo ogwo iyo okunira gukuba nigutakura omu kikopo omwo biki ebikurugamu. Baina n'omuze gw'okusarasara echapati ezo baba obundi osanga bana nkwenda ekikomando nasarasara baba bainaho hariho buno bunanka baketa bata buno bakira kusarasara lera saladi obu obwo buntwe nosanga akutematema echapati niagitematemere. Noyesanga ngu oyesangire olire n'obuntu bukuta mubiri N'obuti gwawe, buli. obuntu obwo bukuta mubiri gwawe, obutali suppose kola ki kuba ni butawa mubiri gwawe. Ebintu bino tukubibaza tukuligamba ngu tubanobere. No tukubagambira amagezi kandi nobwokuba tugeze tugeze okutunda ebyokulya, Nk'abaana bakutunda ebyokulya, ha street. Ha street, yes. Chip, harimu chips, ati nk'hano mu town twina, I think enanka zona eziba bize muno hata harutale hano ha Fort Harutale. Portal Road hakiyemba aho. Nanka no opposite akatale hano. Arogo nahagwa hayi na HB aho naho tiniho nkaha haro nkahandi. Hano hano gwa mu opposite ya H, yes, ya HB. Hano Lusaka. Lusaka gwa Kasasiro. Gwa Kasasiro. Tuina hano gwa nanka hano opposite Central Market. Yes, na gwa kuli Kinubi aho gwa Habihampu. Kinubi. Tuina hano Hakiyembe hano, Hakiyembe aho Fort Portal Road aho. nanka mu Kabagambala ate kalina mpya ka. Hati boraba nochika chipsa street amuhanda. Nkwesengereize. Mutungo mulingo gwona gukusikaga chips ezo nimuzisweka. Iwo sabutakenga baitu ijuko lya street. Oba oli ha street emotoka zikwikara ebiruka bikwikara nibirabaho. Obikwikara nibirabaho bikusumula ecucu egyo. Ecucu egyo kugenda nka ekugenda mu bintu ebyo mu chips ezo, mu chapati ezo. Okikenga? So no wesanga abantu bakulya chips zaawe, bakulya biki byawe ebyo. Bino bichafu. Bino bichafu. You understand? Bisweke, funa mulingo okubisweka. Ate okola Julius, ngu omuntu wena buli engeri yokayonjamu omulimu gwawe, naba kufuna ba clients baingi. Okikenga ali omuntu bagamba omusajja ogwo atamuyonjo Julius, nogamba katugende tugule hano ki, bokuba noyenda nka sumbusa. Obundi ate osanga okwenda gura abaana sumbusa agenda isomero, okwenda gura chapati omwana agenda isomero. Okikenge ya kulya breakfast. Nosanga ngu obuyonjo bwabwe oyina ngeri bukuyambamu. Nyo hati nyo aro binyatwara go mwana isomero. Osanga nyemera kumugulya chapati. Bairu nyasanga ga chapati zawo taziswekere tinkugura. Na nyoti mbigura, na nyoti mbigura. Tinsobo. Kandi nyo Echapati zona ziraho ori ha muhanda. Emotoka zikurabe zikuchumule echuche echuche Kuno yone esoera kuwera munana. ziraho, uweno ori muchafu, ebimeza biragwire amakara gali hansi okugairagwire iwe tinkuguraho. Nyowe ngira nekizibu kimu kyo, ngira omutima gwangu gukwenyinyara bwangu. Ekintu ninkora ki ngambe ekyo kyate ngenda kora ki kigura. Atari na nyowe ataroho. Aroma munywani wange hali, tinja kubaza baitu aroba nyagenzere kugura ekintu, kyokulya ha street. Wakagenda kusanga mwojo bojja kukoraho wena tosobola nadde kuguraho ekintu katunga omutima gukiri. Kuna ebinono ebitooku bisara, Enjwara, birimu obucaafu. biki. Kandi hati buno obuyonjo bugendera kimu na ababoda. Ababoda n'enyara, ababoda abandi muta abacaafu. Nakuheka pikipiki. Nohura wena, narugamu akasu kabi. Bwa boda ebijaketi byanyu mubyogie. You understand? Ekijaketi bojo boragamba ngu okivugiramu kikumanyisa weno ikale nikinunkulikana olutuyo lwona nirukwata hakinanka kitogya. So mufeeyo muno ha mirimo yanyu. Abukuba abuhoho badogo bwa rais. Tunga go mutwaro gumu gumu kichweka ebiri ogura obuhoho. Bujja roho wa boda kuheka, Nakuheeka ajwaire kurungi smart, nogikara epikipiki yaye naboya kurungi. Kandi nyo Julius okundora ekizibu kyange kitaakimu. Nobe mba ningenda kutemba bodaboda, nsoka kurora bodaboda omuntu okwisana ota. Nyo tinvugibwa bodaboda ngumanye nekaikwire kale kebe kaikwire baitu nogifwaho ebe eri nyonjo. Hati okwenda kunvuga kyonka wenyina akwenda kunvuga omazire wiki tokunaaba. Epikipiki eiraguliraine hati ijuka ite Julius tuli bantu abaina amabara aloka kuraba abantu babakozereki bakutunulire. Obo bano oraba kipikipiki obundi kuno orujegere rukwekarora nanka ombimandi ga domo kara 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 nibakuvuga goro aho kunene kutera omwika. Nikwo gamba ngu mulengeho muno kuyonja emirimo yanyu. Emirimo yanyu mugiyonje. Buli muntu wena halo kali ab'ebyokulya, ababoda, inywena obuyonjo kikuru muno. Julius, omuntu esente z'omusaba kisigikira nangeri yokozereki yokwefaaho. Julius hari omuntu akuleetera omulimo. Hati for example company nka tugambe nka Link neija negamba Julius ono iwe wekaguze TV zinga eziri mbunyoro. Zirimu nyingi. Baitu habwaki noisanga Link basi eizire kuleeta omulimo omwaitu? Ngu habwokuba ngu engeri yitukoraki yitukwe marketingamu yamaani muno. Enzoka yaitu enyerabya ebikorwa byaitu ngu nobokuba otaina content yamaani eraho mu bantu baitu engeri y'okwerabyamu mu bantu niyo ekoraki abantu naija nagamba dogo bagamba ata expensive, ata MC ali expensive, habwokuba nyo togenda kujja onyetere emitwalo 5 ngu njo mpangise. Habwokuba emitwalo 5 ekyo ekiro kimu niyo nkozesa abaana bange mukulya, abankora nabo nabankozesa mu business. Noisanga ngu engeri y'okwerabyamu Julius niko nakasente okufuna. Boda boda tokusokuba noisana wene osanga boda boda kere nyenkyakara ajwaire kirugabire, ajwaire ebisiripa ekihali kunu hano hansi bikira kutemuka hano, nuyesanga ngu hati boda boda ogenda kunsaba 2000 nkutunule no. No ati kandi dukana hali ekyo. Hati aba butukubaza bino ebigambo omuntu ondajja agamba nti tukubaza kubi omulimu gwa Yes. kubadulira. Onogamba nti obaibiti balina sente. Baitu nkugambire noboba otalina sente osakuzoka kurungi. Osakuzoka kurungi. Osobola kuba ine empali yawe emu n'esaati yawe emu. Nobyogyaga ekiro, Nyenkyakara. Nobyogyaga ekiro inukire. Nyenkyakara Mukiro nibyoma, nobijwara. Nyenkyakara nobijwara. Yes. Nosanga oli smart. Oli smart. Kikusana hati tukaba twabaga mu masomero. Tulina uniform peyanke egi. Emu. Olina gijwara musana, oinuka ogyogye, nyenkyakara ogarukemu ogijwara. Kandi nogenda osanga oli eyomere, smart. eyomere. Eyomere. Eh? So ne tikikumanyisa nti bokuba otalina ngoye nti obe mukyafu. Yes. You Kandi understand? Julius titukwenda ba boda boda mutekereze oba tuizirege kubabaliza kubi. Habwokuba tubaliza abamahoteli nenya abamahoteli. Kandi ebigambo bine bitukubaza tugenda kubaga nitutandika kutera stage ya stage. Nitugamba stage ya kasasiro mukwerabya muti, stage ya kunu mukwerabya muti. Habwokuba ngu omuntu wena ebigambo tutanka babaliza obundi muhinduramu. Titukwenda turugano mugambe ngu ba boda boda batuikairoho, baitu tutandikira abamahoteli tubabalizoho ito omulimu gwaitu tuli banyamahure, tuija kusobora ebintu ngeri bikakulibata muihanga. Kora ebirungi nkubazeho ebirungi, okwenda kora ebibi nibyo nsiime. Nanya abamatakisi, oine takisi ey'okugendamu. Ha. Baitu taxi Ezirimu n'ebiku. Taxi. Nkagenda mu takisi emu Kampala aho ebiku bikaba binyisire. Baitu nyo ati kandi taxi nobumba ningenda tugeze nka Kampala. In most cases Kampala nonsinga kutemba taxi. Anti nkumanyisa hari obuno botemba rukumi nkanage hano rukumi nagahano kike. Eza Kampala? Obo, obo, Ai, obo. ze taxi za Kampala zirugeho. Zitaha. Okigaro gambe enu. Eh? Eza Kampala zitaha mfu muno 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 muno. Nogamba ngwenda no, no yenda chali kwata obwire notembe taxi. So ate obuyonjo kintu kikuru. Kintu kikuru. Ate obutugaruka hali amaloji. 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 Obuyonjo kintu ate hariho amaloji gitwaba itumanyire gali gamani baitu obuyonjo bwabanaga. Bwabanaga. Obuyonjo bwanaga ebikaro byanyu. Yes. You understand? Yes. Abaisiki be muku employinga kubogeze amasuuka, kubayongeze etoyi zombio, etoyi za room biki, mufeyo babe bayonjo kwo. Yes, habwokuba Julius, ogenda no. Muloji. Ogenda no. Nyoni ndema tagenze muloji. Harata genda muloji. Muloji ngiyayo Batupangisa tugenda mushozi, turara muloji. Turara. Hati Julius, ogenda nogenda nopangisa eruumu, oba okupangisa eruumu kandi tetwenda erimu buli kimu. Ogende orano kuli kusenso sensomo, orano enda genda kweyamba oyeyambira omu munda. Noyesanga ngu eruumu ogigenzeremu oyizire gipangisa kyonka narugiremu gekiro balema kuflashinga nago kakyakozereki obuchafu bwai bukyalimu. Noyesanga esuuka ezibaraire ogebiro bibiri na nyoni zokunteraho nkoleki ngaruke mbyameho. Ngumulengeho muno kuyonja. Ogenda nogenda norora sinki mulinge kuisana yonka. Noyesanga ebinyamambo byona siringi bikajurera siringi. Mufeeyo muno wa mulimo gwawe gwokora. Omuntu omulimo gwawe guyonje. Omulimo gwa mutukubaze ebyo naye tukusana tukwebalirizamu. Itwe na tuyonje emirimu yaitu wa guest house, wa hoteli, buli muntu wena yonje omulimo gwawe. Kandi nyowe ngenda kutanga kujaganya mbarangirano nitanga kubaza amabara ngo ekichweka kiti eloji zao zitutamire. Niko murayego obundi abamu murajani mungamba we bad dog kangira obundi tuganyire. Na general abasigazi bad dog na general abasigazi tweyonje. Bojaro musigazi wosanga ali muchafu nomura musigaza murungi afesi baita kununka ebigere. Abasigazi badoga abakusinga hanu noyenda kuiruka kubairukaho aihemu enkaito. Osagambo wana aferire hembeba akozereki. Arochali wango unyabaire manyira unyabaire nyina. Bojo obagayo obaka obaki kabakirwaire obakiki. Bojo musigazi oli nanunka ebigere. Bayingi sometimes nyoni nyekaguza ningamba baita abasigazi banu abaisikia bakuwana baisana bata. Bayingi. Omusigazi nonunka boxer nonunka nojware boxer wiki ibiri. Bojo musigazi na nkugambira omwabaga muri nawe wagambaga hati otanagese mpini mali notandika kusaba Bikira Maria. Bojo nigamba ati bojo nini kaganyinyi kaguza bojo abakazi kabagumira bingi. Abakazi bagumira ebintu bingi. Omukazi akwanibwa omusigazi akununka ebigere okuba nayo onogumira bingi Ruhanga wange. Kandi okura abakazi abo barora bwagwa mulava isano omudoma. Badomera kimu. Omusajja no yakuba nanunka ebigere atakusa kumugamba misa nati nabo kubali mulava oba nawe abimanyira. Habwokuba nyo omusigazi ogwe wenkugambira nkajja twagendaho mu nju yaye na gayi wange obu twagenzere mama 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 noisa nogamba obe nenju ikaramu bwoha. Habwokuba nyo amazima nyo amazima omuwange omwange omwange 24/7 24/7 nikazamu mpaka ka air conditioner buli kaire oba omusana uli gwakire haraba takaina haraba takaina kale barata it is okay fine. Baitu ngeza ogamba omusigazi ogwa kununka ebigere. Abandi bagamba butaburwaire mbumanye bikimanye bikibabeta bata bubana nka eno bageta bata kabotongo arabagamba kabotongo bekwasa bekwasa bo babuchafu abandi osagamba burwaire baitu nobuyonjo hati joli ojwaire socks esocks ozijwaire mu nkaito oba ozijwaire ozijwalire wiki tokuzihindura tokuzogya tokuzogya hata bakutanunka enkaito enkaito zenyini tomaingeri bazogya enkaito oisana agamba okuruga musiri kulima kyonko jwaire genkaito hata bakutanunka ebigere. Baitu omuntu engeri yokuswa kubao okabao okagamba nankaiwe omutima gwange gunu abakini nyikaranti. Kandi Julius obuyonjo nikyo ekintu kikuru. Abantu abamu bagenda ne bagamba Julius ogo abakazi bamwenda. Julius akwefa hakunyirira abakazi benda n'abasajja bakunyirira abantu nja kwijja omusajja okuboya kurungi mulesere tugeze ha date ajja kuhura gaya kuboya kurungi gaya le organized awe nakunyirira okura oso abasigazi obuyonjo kikuru tuleke nokufaja sana ebibakurora haiguru n'omunda weyonje ati bad dog omusigazi we gura yaka mashini biro bino mashini tibabuseera bwa raisi mitware 5 7 kankugambire omusigazi wena omusigazi wena anyway ebintu bino bitukwibaza abantu banyinde bajagamba watu kubadulira batukoraki baitu omusigazi wena oboota otaina boxer at least boxer 5 genda haiguru boxer 5 nazo nti ati ngambira at least 5 genda haiguru hakiri akiri kale at least 5 borabole mereiru akiri guraho nka 3 baitu boxer tibasera boxer y'omutwaro gumu gumu kichweka zitandikirwa zino z'omutwaro zinoweze kusooka so that omusigazi obe muyonjo boxer kiro kino ogijwara na nyenkya noenda ogigarukemu na kiro Hati oralemera nkakununka. Okisogijwara nkali mu campaign. Oralemera nkakununka. Kandi ate ari abasigazi abandi bakabagamba okunaaba baisana ngo nyamaizi ago gansiya, amaizi geboa ago. Rero bekwasa mbu agakufuka. Agetapu, amaizi getapu bekwasa getapu ago. Bekwasa amaizi agakufuka agetapu. Ate aroho omusigazi wange omanyire kumugamba okunaaba isana wena naisana asana kurwara kunaaba. Batu kunaaba kukora ki? Burano tina amaizi agakufuka kale gatagase. Ngu atina kuhuwerera asa kuhuwerera omubiri. Yandi arabya nga yaro yangambire ngu atina mbu body erosion. Mbu the washing away of the top body layer. Omayi bile twasoma gandi soil erosion. Mbu amaizi nigakurukuseke haiguru kinu kinu. Ari mbu nabo batina body erosion. Mbu amaizi gajja kwogya ekyaiguru kina mpubiri. Ngu asigale wena akehere. Akehere. Baitu tumweyonja abasigazi. Genda omusigazi. When you're still young, do whatever it takes to look good. Gendawo mu saluni osala akasuke kawo kurungi. Trimming obarano araho banywani banga benda Shaolin. Fine it is okay sala ka Shaolin kawo kameregete kati. Kikusana atanga arunka abaisiki. Buli the other day tukabantu baza tugamba abaisiki. Borabo oli mwana wo bwisiki. Jwaraho kurungi kenge engoye zikunyumira. Niko kikali. Kenge engoye zikunyumira. Tihali buli rugoye rwono omwana wo bwisiki rujja kunyumira. Ego. Baro kuba nti ruli hamutindo, ruli orura mulembe orugurukire tirukunyumira. Okusanga omuisiki ajwaire empali, empala amaniyo tigakwingana ingana, kunu eni emwe egurukire ntito. Okwenda kujwara ngu akalegi. Okwenda kujwara kalegi ngito ina ntumbwe. Kona akatu ntumbwe yawo kukusana abayiruka lirizi. Obumanyire buno obunanka buno bino ebitu abagisaga babyeta bata orubingo. Orubingo. Oina entumbwe kwisana orubingo. Kyonka okwenda kujwara legging. Kandi legging eta ijuke ibane ye stretching kyonka nayo yenyini bogijwaire ina mwaka gap. Ina mwaka luzi. Oli mwana w'obwisiki okazara fine wazara wafunaka na akada baketa kabasto wakatunga. Ate wakatungire kyonka ngu nayo okwenda ujwale kundisho. Hali ebisipi mwege ku kenga figa yawe omwana w'obwisiki kenga figa yawe. Ojwala according to your figure. Yes. Kenga skin yawe, skin color yawe. Ojwale colors ezigendera skin yawe. Oli wa black. Kenga omutwe gwawe. Osibe isoke ligendera omutwe gwawe. Not buli butali buli rugoye rwona rujja kunyumisa. Tihali buli isoke lyona lijja kunyumisa. Niko kikali. Niko kikali. Yes. Kenga wekenge. Osanga omuishiki enda yone gulikireti obuwazaire enda yeyanga garukayo. Najuwara akakundisho. Ngotwoleki. Juwara t-shirt, juwara t-shirt. Halimu abaishiki banu akuja najuwara bwakujuwara akapale na yenda asike mubona basikane enyuma. Kyonke niyo yone ingana ingaine weno okushana bakuteiroga na nkenu bawulaini. So kirungi muno okenge owekenge. Yes. Ate arona bano. Omubiri gwawo gukatemuka. Bageta mazimoro watemuka atemuka. Kyonka nayo okwenda kugutolekya ahero. Okutolekya gwaki. Wekenge. Wekenge manye niko kurolera credit sinzi hamu n'abasiramu. Omusiramu ujja kusanga oba ina figo batagina ajja kubundukira mu kibigo ebyabwe. Tosana mukenga. Tosana mukenga. Baratiwe ngabo kuba oyina kutolekya figa kizo kutolekya. Leka abaana abalina obufigo obulungi batwoleke. Oborabo inenda yawe itizo kitsukusalira omusanga guzo kuzaala nabiki. Baitu kenga nto jwale t-shirt ebikodo ebikusweka enda yawe. Niko no musajja bwarana ajja kukuwana atakukenga. Atakenga. Akitomere butomera ali naye mu kitabo. Nti bora wakikengere nti Ruhanga akakuhanga ati yakuhamani okurungi figa ya hoteliyo. Ke jwara obuntu okalo obukubuzabuza oswekeho. Okay. Kandi abaisikinya abamu okusanga abaisiki mukwenda munonyo mukwenda manyo musajja akutere kisi okwenda kiso mazire wiki tokasinga gamaino bojo nanya mukutudupa abaishiki mwege muno haliyo na buno obunanko obusprebo mukanwa ketereyo okuura kandi ate abaishiki biro bino basisikale kimu bakulya amairungi bakunywe nesigara bageta bate oris mama okusanga mushiki ogenzere ngu nawe akora taxi akwenda kisi wena kununka manya orisi manya kununka gati bageta bate bya mairungi taxini Niko gamba ita abasikiwe basisikaira biro bino bojo buli eira buli Bwaraga omusiki wamuraga nanka. Kandi bino ebintu tubibaza kusigikira bintu ebitukurora. Ebituraba mu conditions Yes. Mutagamba abojabo baikara ni bataina byokora, baikara ni batubazaho kinu na kinu, baitu ebintu ebitukubaza tukuba nitwenda ebintu ebimu muhindulemu. Kandi ite tuikara mu bantu nituhure bikubaruma. Julius osakuba ikalira nohura abantu nibagamba bojoini twine ekizibu ky'abakazi mu town muno, abakazi biro binu bakujwara muno maza union. Nitwenda tujje tubasobole ngu abasajja tibakwenda maza union. Bakwenda mujwale bu G-string. Omusajja omusikirize abe na appetite. Inye ebintu ebyo nibinye ebikubaruma bakuzetaga kateni. Nibagamba ebyo byana bikahoroza nagiha munojura kugiteka mu dinise ebe kateni. Iwe osanga nebintu Juma TV aho ngo ebe bikahoroza bikahoroza ebe bikasisikara. Baitu kandi tukubaza amazima, maiti mwenda mazima. Pinimani no ibirega akatambara kange. Badogo maroba gena akatambara. Oba nkalekero gomoto. Badogo tobage na katambara. Mbaire nakatambara. Kaha tobage na katambara motoka tombenyi na katambara. Kusana nkalekero. Nyoka ninyijuka ninyani nyiba nimba na katambara. Wa nkalekero motoka. Amazima mbaire nakatambara. Nkusana nkalekera ale mbaire nteire na nkeso. Pinimani chali tabaino butambara tawe. Tabimanyire. Pinimani ina katambara. Borabo ina katambara munsawo yawo nkwa sente. Nusuru kumirwa soda. Kale mutwaro kaihe. Pinimani haya katambara kawo. Kwate nkumi. Haya katambara kawo. Kale haya katambara kawe. Kale kwate. Tokaina. Leka kuwekaza. Ija. Nibyo tukubaza omusigazi noba munsa utaina katambara. Kwata zini. Nibyo tukubaza Pinimani. Tokuzenda tizija kole. Pinimani. Kale kwata zini. Hati Pinimani baraga no recordinga show. Ebitubaga turaga ntubaza nayo opikinge muga. Omusigazi obo totaina katambara. Kalinkaha zita kono kwata mubage yange. Kono kwata kono kaya mubaga yange. Kono kaya mubaga yange. Omusigazi noruba totaina katambara. Katambara nyonka lekero motoka. Nayo odosa wa nyomba ile na katambara. Wa oina kuba na katambara. Tosa kwikaro jwa ile no white otajwele otaina katambara. Tibuli wa abakazi. Omusigazi wenu nakuba na katambara. Oh ikara no sweat. Obutambara buno bobo be 2000. Yes, 2000. Nobo 1000 buliyo bulo bwasweya baitu guro bwe 2000 buno. 1000 kakuharure face. Gura buno bwe 2000. Yes. Hati nakatambara mbaye nako nkalekero moto. Haro ono nanya kumegesa guro butambara. Pinimani. Utongera kurubata na nyota ina butambara. Kugambire. Mukazi wa arabana arora ino show. Akunanke ahindule muiwe mukapinimani. Borano ndura iwa baro mekinga gashuwa arugo muka ina katambara. Atokurora. Ne socks tajwa hii. Tiniba ba kegera. Kwa Julius no. Kanso bolea kigambo Kanso bolea kigambo kya stocks. Araje harimo enkaito harimo enkaito. Ezo ina kujwala mu stocks nezo taina kudupa. Yes, niko kita. Kudupa. Niko kita. All star tibagijwalya mu stocks. Wana kudupa. Niko kita. Ohana kudupa. Haliyo busocks buno bwa hansi kuno bukazoka. Kwa. Haro Air Force, Air Force. Toli Nyonjo ile open. Njo ile open ebikaito mbinu byonjwa ile. Nibyo betugamba basigazi ekikuba nunkisa nenkaito zanyu butajwara socks. Buchafu. Nyonjule mwankato yango girol. No bucha. Ngijule mo girol. Yo yenyine white ngijo ba viewers babo barore kaito ya white. Ngati socks kikuru muno ba. Iyo manyire maintenance kujwara white kuruga haiguru na hansi. Obo buyonjo bukuba buli bwa amani muno. Ona kubole musaija muyonjo. Bible joy badogo na ito ina socks. Anjoy the Air Force kandi nyagiteke empaleta ngo Air Force tibajwalya no kikusigikira ite mu designing twine ebintu ebitwayegere ngo ate empale outfit enjoyirege kyaleero empale enjoyirege ena teina kumara yenkaito egwawo bugwawo katiito hati bwegwawo hano asigarawo kana enu space eba ya design fashion. Baita atoki nyonyi na super ze socks zenyine zingi muno. Obusocks obukanga kuno. Mbuina bwingi. Yebuta kuzoka. Ati yoka fashion enjoyerege kyaleni ku. Iyo tokura outfit yange hansi. Fashion ikye kulemesa kujwale socks. Njwaire white na t-shirt aiguru white. Badogo. Leka ku defending ekintu ekifu. No. Fashion kyekulemesa kujwala enkaito. Outfit yange kyaleni. Kizibu. Socks ziba munda tibazirora. Enkaito bwoba otagijwalira na muno muna socks. Owesanga mpaka enunkire. Kisigikira n'obuchafu bwawe. Hati Julius enkaito yange bagiyonja. Manyire ngeri bayonje enkaito. Bata bakota jwaire socks. Garuka moto sobole. Tinjwaire outfit nkugaikale njwaire. Tindi suppose kujwara socks, njwaire Air Force. Tibagijwalira mu socks. Bagijwalira mu kyonka. Abakutuhondera. Air Force tibagijwalira mu socks. Abo kwaite tusakuba tuli enjuba muno. Wama abasikazi begira abantu tibakujwara socks. Abafanizi bange ndwaire outfit yange kyaleero. Ndwaire kuno haiguru white. Hano nyajwara jean. Obutambara nyonyi na bwingi kandi kandi tubaituruka mu field. Tukaire mu field. Na nyaka tambara nkalekero moto. Tambara nyina bwingi. Kyonka mwefu. Nekyokozero kimanyire kituikaire nitujumirira. Bad filman okutatekeza tukueberwe. Utatekeza tukueberwe. So mwebale munaba kutuhondera ntekanize ekiyererezi tukyala Kitara TV. Tukubajukizaho kusubscribinga channel yaitu ha YouTube, tufollowing ha mikutu. Badogo okozesa mabara ya TikTok. Nakozesaga batumbya Benjamin nanka baginyibaho. Atoka tungire mpyaka. Njya kingura bukingura buhyaka. So baitu hati mutuhondere, muhondere Piniman araba abantu baza muna Piniman. Piniman TikTok munakosa muno Lens Master mumufollowing mugende murole. Ndoze goina ndozere Piniman oina President Kabuleta Joseph. Alinko. Hey, mubaire Kampala. Piniman ogo murore. Murozeina Kabuleta. Ayende bitu bisisikaire byoka. Aikaramba kulobinga. Ngwa kulobinga. Akagamba ngu niwe akulire town enu gikengera. Ahura. Ahura nyo nkugambire. So mulezi nuko wako yiyaki abanyobora ba mukoma yekitebe. Amawule ngaro zirege. Abainaro naro nchinge kitebe. So niko bito bibaire and nanka ntubajukiza mubakwa no rubata kozesa link bus bokuba nogenda ho na halo kugenda inakozesa link bus. Kiro kintu kya katano. Kya katano Miss Tourism no I think kya mukaga. Miss Tourism Bunyoro ebiro kweza bina mukaga HB by to mention eno ngikora bwananka bwa link bus abakwa link bus to sponsoringa Miss Tourism zona so muri John nikyo tuinagibaliza ngikole baitu bubeyo bwa Miss Tourism Bunyoro. Bintu ki ebingi biri mu weekend eno ebiri mu weekend oiroho aba mabale tukwija kya baraza baitu weekend eyo yona nyonko bamndi mabale aho. Tubeyo tusagiko mwana womuka Crusher Badman Crusher agenda kuba mabale nduga mabale concert mwa nanka kapiata kapiata notugenda kuba na nanka of course weekend eno kutandika na nyinkya kya mukaga ebirabire na mukaga Pastor Kayanja. Mention eno ngikoraga nayo nenduma bakanga kutwa sente zokuranga baitu Pastor Kayanja kandi Julius mention ege tuli suppose giranga abakuba abantu abo tibatwa sente za burango tibatuha kandi abantu ba madina abo tubarabya muno tukarantu barangirira baina ne sente kandi nanye bisembo mu kufuna bingi baitu akali kya mukaga musajja mu Ruhanga Pastor Kayanja ali Maksai Boma. Nibe biri mu weekend. Oiro no kune michakaro mabara gaingi munaga liho imahano gakwasireyo. Oiro competition bado geri mabara. Yamani mu. Ya. Bakurugangana. Anto atone bara we ene bara we kuleta live band. Bani baleta comedy store. No we kuleta comedy. Bani baleta kinuko gamba competition ya mabare hingura ine. Kyonka. Oire he bara hateta kya compete bulinkani mbanyumizanka ba. Kyonka Julius Okurora competition. Eba nungi muno eyongere kichweka kurakurana. Hata okurora ngu ebara buli ezaite zitubali nazano mu town competition ziba zitaro. Hati bwire buno buli muntu ayina kumekinga sure ngu niwanyweseza abantu baingi. Niwaina abantu baingi mu bara yayi. Hati no yisanga ngu ojja kwesanga abazina abamani no barolera gabusa biro bintu birora. Baba babagabe sente. Hati biro norora babusa. Osanga abazini abakota abali Kampala okubasanga hano biro bintu barolera busa. Ngu nosanga kikuyamba muno kaite kichoka kyaitu nibagamba Bunyoro ina hali step eyokozere ki eyongeiro. Nikyo kurora ngu nainya abantu abakora business mulenge muno kurora ngu mu marketingira ebintu byanyu, business zanyu. TV enu mugirora Kitara TV yanyu hano, muleke kututina. Mwije tukole kitu turabye oburango. Boja karango kakuterera okwezi tukucharginga sente ntito Julius. Ija tutera akarango link baso girora company ya mani. Baitu nitaba kutera oburango bwabo. Kikumanyisa bamanyire content zaitu, bamanyire obuhereza bwaitu burungi. Tinuko Julius. Togenda kuba noina yo juice, oina boutique, oina wiki, muje turange aba mahoteli, turange Kitara TV, abantu bakutuhondera baingi. Kandi tukushima mulekege kurora program zine zira TikTok zonka. Program entufu yenyine ba YouTube kuli. Mugende ga YouTube. No kora kinora program yone ijui. Abuzi abantu abakusinga abandi baito na kunterera akwenda ki? Akundimira akwenda ki? Bato wali no mugambo kumwenda kotabi. Ara kandi atugiriyojo. Kandi tiriba na business. Dintera mbintu bitu bitu tirina na business. Arali ndemeiro. Arali fani wa. Oba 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 kusako munjumira. Mukukwase. Leta mujume, leta mujume. Deka yongere kuwata nyo mukuhereza. Leta mujume ulengere. Deka ngireka yongere kutera. Njuma kuvi, wama wama kutukole mention. Aha tuina ekyokunywa. Kyampenkoni boko enda kunywa kirungi ekitajja kubyamirira ekitajja kunywa munda enseka abakazi abasajja tinyina amaani gekisaija nyowe nsamba rutu wemunimbyamo turo omukazi nakuiruka mpenkoni. Kandi atuteeremu n'ebisembo okusobola kwesingulira ente, okusobola kwesingulira t-shirts, manya nkofiira biki ebyo amasaati. So iwe toza mpenkoni mu maduuka gonna gakutunda ebyokunywa ojja kunsiima. Mpenkoni kyokunywa Julius ekibateere mu buli kirungo kyona. Kikusana tikimanyire bino ebikombe ky'ebindi byanye ebyo bimunywa. Ate ale ebikombe by'ebindu ni munywa ninga abano. Tomanyire mpenkoni. Hamulembe gunuma no utebe. Ebintu ebakubaleetera kino n'okinywa amaino bakusanga gairagwire gona okusana atagasinga. Baitu ati mpenkoni nikyo ekyokunywa ekyokunywa ekyokubanza nanka yayo yonka akaho kayo kaisana kalimu katamuchungua kiki butangahuzi. Ono mukazi wokuba nomuikiza mwagamba mutal organized. Omanye tuinakosaga ebintu bino usanga abantu no agamba gwaikara yetere perfume tomanyi mugaso gwe perfume. Ngu oina abantu abogenda no meeting obundi nakura no murabo nagamba moja kubo yakurungi. Okikenga ngu nikyo tukubagambira bokunywa mpenkoni kuyamba omunonkanya abakazi abaine enseke zikaigalira kayamba omusayi gwa kulibata kurungi ombinywa manya nkurumizi bwenda oinamwe kirirolira abakazi nyabatwara enda nizirugamu kikuyamba muno bokunywa mpenkoni. Weekend enu badogo ja kubanka nyonkuba mabali weekend enu ngenda kuba mu town endugo ngendo 40 kya mukaga ngendo 40 kya baraza deni tube mabale then apinimano chakara obanka ha weekend okudupa ochakara kokaba buli baipini wanu tumaka bamuzini ata muzini na hati akabihwa bataba aida buliga abada abaliriza group yaiba getaga bata nanka nazina na G-cent babaga na G-cent bayitaga manya na yeta president ekandare bayitaga manya yabarusura foundation yera he aine pinman we nanka bagita bata XTI government eyabagize ekagwa itanka kamuta kuturuka ebizini G-cent akafoka promoter. G-cent akafoka promoter. Akafoka manager buli bamugamba atayibire sente. Ate pinimani yagaruka mu byebisani bya kamera. Bisani bya kamera niko gamba XTI ekagwa. Hali habaire na nanka nonu virus. Aha. Niyo group virus akyatuka music. Virus nako bakagamba virus. Virus akaba nagenda ali airport. Ngwaro omujungu akuruga mu nyonyi yahura nibamweta virus yagamba virus. Aro group Uganda eri mwakauka. Ebinyonyi bagirukamu. Atali yasoka yagaruka ile vansi yagamba Uganda eri totosa kulemu tagirukiremu. Ari ebitebe byabazina ebyagwire ndigamba zino. Nkuramukya munywani wange Baba Shaka. Baba Shaka Ogatanga. Awete aliyo Kigorobya ine bara yakozere ya mani. Eyabaira atintingire omuleju. Ogwo aisana nanka Bebe Cool ogwo. Angambire Akakola agenda- ebbaara? Akwenda kupangisa dokita namutwala okwo niwagikinguleo. Bagyeta ba. Bara ya mani takaginankire ibara. Waatanywa mwenge. Iwe tutamuntu w'omwenge aba wahana. Baitu nkwenda kubungisaho ari abasigazi be nkwenda kubungisaho nka Manton Megani owekisiiha. Chap chap. Akafuna esimu. Hey. Akuntereraga. Ojja ku- Akaswera n'oguswera. Akagarukamu. Anti nibwo twamwiha nanka. Nibwo twamwiha nka mu rehab. Tukwenda nja mutozaho. Manton Megani hi ondo. Manton atawuni hano akasumi kaabwako yakuwanaga obwisiki oburungi. Manton. Iyo otakusa kwemera na Manton. No yeme nobazaki nobazaki. Ati daga. Ali yakwanire Bridget ono candidate honorable. Ogu yazairemu omwana. Baito bwe bano bibazo Bridget asa Bridget otanoba. So Manton nja mubungisaho, mbungisaho na General bamwita nani? General Malta. General Malta. Nja batoza Abantu abaana. tufuna challenge mu nsi muno buli muntu tomanya Julius Burakia nyenkyolota. Nja batoza. Kyonka wo Manton so akuzoka kurungi. Akaswera bakombeka aliyo life terimbi. Baito obusumi obwo. Aliyo kisoni. Family ya Bridget yajja yamunoba ne abwa Manton. Ay. Bakubaza hali banyowe. No, Bakubaza hali banyowe. timbimanya ebyo, timbimanya. Reka dutetene kyakatane kigaruka Kitara TV enteekaniza ekyererezi. Thank you so much for watching. Just subscribing channel yaitu YouTube otondere na Facebook, na Instagram, Twitter hona handles zaitu zone za social media Kitara TV. Of course na personal handles zange nkanyowo omuntu Julius Kyomuhendo, mikutu yono kusakundora, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, TikTok, Julius Kyomuhendo. Most fun yone kusinge ba TikTok, Julius Kyomuhendo. Tukwatagane gitube hamu, mu vibe in the special. Leka tutaitane next time. Thank you so much for watching. Kuruga ali tutandikirege Julius Kyomuhendo na Badogo niko tubaire batumbya Benjamin, Aten. Na Wekisani Pinimani. Pinimani ibara lyawo lindi bakweta bata libaze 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 libaze. Ibara Ibara lyawo lyo lindi. mwanyu kumanini. Oha. Oba ina abantu oba omwanyu otamusiziko takubaza Baze ibara ibara. lyawe. Urali. Lenzi masita, lenzi Kale ma- mubayi. Kitara TV kwegesa kumanyisa.